Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv ib tsoom viv ncaus los yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces niam tais wb kuj mus nrhiav tau ib tug tshis no coj los ua neeb na. Nrhiav tau ib tug niam tshis no thiab nrhiav tau ib tug npua nyob nram no na, tus npua nyob puag nram lub qhov tawb nram no. Ces yuav muab tus tshis no coj los ua neeb thiab no na. Nrhiav tau tus tshis no, tus no kuj tsis tau loj thiab. Tus tshis yog 750,000, ho tus npua yog 600,000 na. Kim kawg kiag na, tsiaj ces me me no xwb los lawv yeej muab kim kim tshaj plaws na yom. Coj nej mus saib tus npua. Tus me nyuam npua luaj li no xwb tab sis mas 600,000 nkaus na. 600,000 no. Tsis muaj npua thiab ces luaj li no xwb ces lawv yeej hais kim kim tas zog li os. Tsis muaj thiab ces nrhiav nrhiav ces lam yuav tus no. No tab tom txiav nqaij npua. Tam no, lub kaub no yog nqaij me es, lawv hu nqaij me es, cov no na. No peb mus rau, no yog nqaij me es, no yog nqaij me es yom. Hov no yog nqaij me es, hov no na. Hov lub kaub no yog lawv hu nqaij me es na. Qab tiag cov nqaij me es no na. Cov no cov nqaij npua ci, ci nqaij npua cov no na. Ces qab tshaj cov nqaij npua ci na. Lawv twb ci, lawv twb nqa ib co pem tod yom, tshuav cov no xwb. Ces qab tiag nqaij npua no na. Qab tshaj, tau hauv siav peb noj yom. Cov no yog nqaij npua ci. No yog lawv peb tuaj ua nqaij siav, lawv tab tom noj mov. No lawv tab tom noj mov. Noj tau ces qab tiag. Lawv tab tom noj mov. No lawv tab tom noj mov. Peb twb ua nqaij siav lawm. Peb nqaij siav lawv noj mov, neeg coob kawg.